Enen ka kun paykun ko baaba lanɗo. Ko baaba lanɗo non. On kun paykun ko on ɗa yiide ɗo. Kala mo kafiti mbaldi o heɓanay mo, on tigi heɓanay mo. O heɓay fes. Ah, mi wattanay yila e fee kun paykun. Wattanay yila e makko. Moƴƴa, c'est très important. Si Allah jaɓi kun ɗon on paykun, hande jogitoy mo ɓaawo junngo an. Hande mi jogitori nder junngo an kon, si Allah jaɓi kan. Ɗo non yo heɓanoyde goɗɗo ka yaasi, jombanay mo ton ka nder suudu. Ɗum ɗo fii no o jombira. Ɗum ɗo mi jeray. Ah, so on waɗi ɗum. It's more than I can take, more than I can. Sunshine, a ray of hope. I rise and hide my shadow and make me happy again. Naam, patron. Min no mi hewtude. Mi faala yaa laaɓanan honto ɓiɗɗo maa mo heɓunoɗaa on. Ah, o ɓiɗɗo am. Mi anndaa honto woni. A anndi, mi faalaaka rewgol fattugol galle. Ko ɗum waɗi ɓay neene makko heɓii mo. Tawi ɓe seedi fof, goɗɗo min few. Fewndo ɗo gonɗen ɗo, mi anndaa honto o woni, mi anndaa. Si mo wuuri, si mo selli, mi anndaa. A waali ko ɗum watta? Yaw ɗaɓɓitoyaa on ɓiɗɗo. Non woli, o wuuri. Ko mi inni, ko yaa yaw ɗaɓɓitoyaa ɓiɗɗo maa on, adda. Ɗaɓɓitoy. Fii. Daliilu non ko mi yewtumaa fii mun kon. Yaw ɗaɓɓitaa mo, adda jombanaa mo. Heɓoyay ɓiɗɗo. On ɓiɗɗo wonay lanɗo. Mo fow faalaa. Wonaa non yaa neeɓi. Parce que si a neeɓinii ko foti e fanɗude, janfa no fokkiti ka ɓeynguure maa ɗon. Wonaa yaa neeɓi, si a yi'ii mo ko yaa jomban mo kisa. Ɗum wiyata o. Ɗaɓɓitoy mo. Ko on ɓiɗɗo ɗon kadi Alla okku maa e nder aduna on. Mi heɓitataa gooto. A heɓitataa gooto yawma on. Alla okki ma ko okkata ma. Eh? Ah. Ɗaɓɓitoy mo haa yiɗaa. suuɗata. Ɗee balɗe ɗoo o nawni ɗoo moƴƴi. Mi lanndii mo ko honɗun waɗi. O inni o sellaa moƴƴa. Min ni jooni ɓay Alla waɗi o nawniri non. Yo min yaw ka lapitaani min yehi. Inni ko sowi. Ɓay non woni mi anndidaa mo gooto ka nokkuure ɗoo sinaa on. Jooni haray ko ɗun hewtini men. O inni hinaa gooto reedini mo sinaa on. Ko ɗun hewtini men. Ka woni porte-parole makko on. Kanko waawataa wolde, an tawɗaa bee suusaa, an o wolnaa ɗun ɗon ka. Ko heɓi on ɗun, o heɓi lan. Ko ɗun waɗi si mi ƴetti. Ɓay hino Ismatu ko jooɗi ɗoo, ko jooɗi ɗoo, o maraa ko hunduko haalangol nan min ɗun. Fii honɗun mi maraa ko hunduko haalangol ma? Mi maraa ko hunduko haalangol ma ɗun? Eh? An tigi hiɗa anndi miɗo anndi ko an tigi reedini mi ka. Kono jooni non ɓaa tun anndi hii hewti ko jomba. Si mi noddii ma décrochataa lan, haaju maa fus alaa yan jooni ka. Min non ko mi ɓuri faaleede nii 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 ko yaa haalan mo, ko yo dépense an. A faami ka? Yo jonne dépense ji an ɗin. Ñande bee ñande haa mi jibina boobo an on, o hetta ɓiɗɗo makko, mi hetta hoore an. Ko ɗun ɗoo woni nder ɗoo. Si naa ɗun hara mariage makko on. Awa, nani. Fii honno mi iwataa ɗoo. Si a fokkiti yaw, menen ɗiɗo men seedataa haa ñande mi jibini. Si tawi ko ɗun ɗoo mo miiji, o miijike fenaa. Heew ko an, Isma. Si Alla jaɓi. Heew ko an. Heew ko an. Waɗa hakkille ma. Min ko lan waɗi hakkille an, ka woni waɗa. Waɗa hakkille ma. Ko an woni waɗa hakkille. Ko min reedini ma. Ko an reedini mi. Min. An reedini mi. Hiɗa anndi miɗo anndi. An reedini mi. Ko reedinta lan hara. Zey Jallo. Ko hannde ɗo ko ma ɗo waɗde lan. Heew ko an. Ismatu, heew. Si a feeti ko min mi feeta. Maara ka an feeti. Mi haalna ma ɗun. Reedinɗo mo yo ɗaɓɓita on to woni. Mi ɗaɓɓitii mo ɓaa mi arii ka maa. Anndi mi ɗaɓɓitii mo ɓaa ko an reedinin mi. Mi reedin ma. Naa gooto reedin lan sinaa an. Hiɗa anndi miɗo anndi ko an reedini. Min? Ko an reedini lan. A suusataa na wowlangol ɗun min. Min? Ɓay hiɗa anndi naa mi reedin ma hannde, ko naa mi reedin ma janngo. Est-ce que a faami? Et puis mi yiɗaa non aron ko an ɗoo memminon ɗoo sonkowi ɗoo. Min mi yiɗaa ngin pagaywi ko an. Sa yiɗaano pagaywi ngin a reedintaano goɗɗo. Mi yiɗaa ɗun goy min. Mi yiɗaa ɗun few. Heew ko Ismatu. Heew ko jaarani. A hersa. Mo waɗanaa kam hakkunde yimɓe ɗen. A hersa ma haa ko feƴƴi. Woto an ko an ɗoo memminon. Pagay ko an ɗoo. Wonaa min an aadeejo. Est-ce que on nani ko mo mi haalande on ko? Hii? Yaw daara. On no bonnirta reedu ma. Astagfirullah. Jokka haaju ma. Min mi reeda mi bonna. Mi reeda mi bonna, mi anndaa si mi heɓitay ɓiɗɗo goo maa si mi heɓitataa ɓiɗɗo goo, mi reeda on mi bonna. O ɓiɗɗo an naa bonneteeɗo. Alla nele ɗun na? O mi bonnataa o. Awa non jooni ko ɗun? O ɗoo si mi bonni o mi anndaa si Alla okkay lan goɗɗo maa si okkataa lan. Awa jooni ko ɗun faala? Ko yaa dépense makko. Dépense ko mi waɗi. Mi dépense ko mi waɗa, ko mi anndaa fii mun. Anndaa. Mi anndaa hannde, mi anndaa janngo, naa mi reedini mo. Wonaa mi reedin ma, ɗa anndi. Awa ɗaɓɓutu reedinɗo lan. An anndi on to woni. Min ɗaɓɓitata mo. Ay, ɓaa min miɗo anndi ko woni no mi anndi. Anndi ko on watto. Anndi ko on watto. Yaltane nan nder. Yaltane nan nder ɗoo. Tuma men hendi dépense o ɗoo, wo men yaa. Dépense mo hombo? Min. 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 Yaltane nan. Allez. Aɗon no metti. Aɗa ɓiɗɗo reedino on. Mi reedini on. Amma ɗun no metti. Aɗa yewta ko jombata ɗon aron tuuningol ko an ɗoo. Miɗo fii jombugol inno min ko mi reedini on. Ay ko min le mi teyi pas. Ay min fattude étage min ko galle am. Min. An mi tan ɗon. Taƴa e koyɗe mon ne mi haala non. Ɓaawo no mi yawde. Acci, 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 acci. Kadi jippinde ɓernde ma, aru yiiden fii Alla. Ita seytin. Wala no ɗowdi ɗo ara mi sonjaari ma moƴƴi. No wayi, alaa to. Ko ma wonno mi yawde. Ɓay mi ayni ke mbaɗa ƴawra ɗo, min yo mi. Ah. Ko ma. Koye jam ka. Wona tana an kadi. Wona tana. Hey, ko a jaaray. Anndi ko ɗum waɗi? Mi anndaa de, hen wowla. Mi yaray, mi ninsi. Mi ninsi, mi anndaa ittiri mum. Anndi problème ko wonno hakkunde am min e gore maa ko ka. Ata ɗuytine ɓernde ma seeɗa, ta seytinana. No waɗi ta seytin hannde kadi. Wowlu, wowlu, lan heɗi ma. Wowlu. A sattini ɗum han feƴƴude keeɗa. On problème ko wonno hakkunde gi amen fii on ɓiɗɗo. Yaray hannde miɗo ninsi haa mi annda ittiri mum. Ko mi faalaa woo, ko mi faalaa hannde. Mi anndaa woo ko honɗum mi waɗata e nder aduna Allah. Allah alaa ko okkoraama. Miɗo jogii kala ko mi faalaa miɗo heɓude. Kono mi ronku fii affaire ɓiɗɗo haa jooni. Ɗum ɗon no sonjimmi haa mi anndaa ittiri mum. Alaa ko mi etaaki, alaa ko mi yahaari, alaa ko mi ñawndaaki. Min e ɓeynguure am min fof, mi ronku haa jooni. Jooni a nani ko mi ittoowo lekki, ko mi walla heɓa ɓiɗɗo. Wonaa fii ɗum jaaraay. Kono? Kono ɗa anndi hari mo heɓani, mo jogani nan ɓiɗɗo ka. Ɓure ma Ismatu, mo jogani nan ɓiɗɗo ka. Hari mo maran ma ɓiɗɗo. Anndaa ɗum jaaraay. Miɗo ari ko ma en yiidu walla na miɗo mi ndaara honno mi heɓita renseignement on. Honto o woni? Ko ma ɗo o woni ka, ko honto o woni? Ko honɗum addu ma kan tigi tigi? Ɓay na fii ɗum ɗon addu ma, tawata ko fii ɗum ɗon. Ko fiya walla metta o ɓiɗɗo. Walla hetta ɗum. Ɓiɗɗo ko Ismatu heɓani mi on. Walla fii mo ɓe Allah waɗi kanko o faatike. Mais mo on no ɓiɗɗo on kan no wuuri. Ko ɓiɗɗo am min. Accu walla mi hetta on. Miɗa annduno ɓiɗɗo on no wuuri. Ismatu. Ɓayruɗaa Ismatu hondude. Jaaraay miɗo anndi ɓiɗɗo. A yawno hiwriɗaa lan mayde Ismatu. A hiwroyno lan. Eh? Min mi anndaa fii on ɓiɗɗo. Ɗum ɗon fof feƴƴi. Jooni min ko mi faala. E walli ɗum ɗon fof ara mi irɓitaari hannde kadi fus. Ndaaren ko fewndi ko. Accu walla lan fii ɗum ɗon. Min mi anndaa fii on ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo maa on no ka ɗum. Mi anndaa fii on ɓiɗɗo. A jaaray. Mi anndaa fii on ɓiɗɗo. Jaaray accuɗaa waɗan ɗum an kadi mi jeejii ma. Ismatu ko jibini. Ɓaa woni o feƴƴini. Har neene makko tosoo kon takko amen ɗo, ɓe loosi takko amen ɗo. Ɓiɗɗo makko on, ɓay woni ɓe o feƴƴini ko ɓen ɗon ƴettunoo mo. Ɗum kay ɓen iwino ɗo, mi nani hay ɓe hooti village. Mi anndaa fii ɓiɗɗo ma on hannde, mi anndaa fii ɓiɗɗo ma jam. Ko village on to ɓe woni? Mi anndaa. A ɗowtay non. Accu ɗowtaa nan ton fii Allah yahen ton, fii Allah mi jeejii ma. Eh, mi innuma min mi anndaa fii ɓiɗɗo. A faami? Mi anndaa. Et puis hankadi, teppere ma ka. Anndaa hannde taw ɓiɗɗo no weli. Hiɗa anndi ɓiɗɗo no weli? A wi'aano Ismatu wonaa na ɓiɗɗo ma o reedu. Yo yaw o avorta, o bonna. Ɗa anndi on ɓiɗɗo ko honno nafata? Ko ɗum min mi ninsi ko faayere. Awa min teppere ma ko an lanndagol lan fii on ɓiɗɗo. Ko waddeten ko ŋayawɗaa ko aduna wota. Ka fillito ɗum aduna. Jaaray. Jaaray. Jaaray, ta waɗan ɗum fii Allah. Hara ko honto mi yetta o ɓiɗɗo? Ɗo mi hoolorno. Jaara e ɗo mi hoolorno wawayna walde ɗum ɗo. Ko honto mi yetta o e nder ɗo? Alaa ko mi ɗaɓɓitiraari. Alaa ko mi ɗaɓɓitiraari. Jawdi amen woni heɓata. Naa menen rewɓe. E hin jawdi, e hin anngal ɓiɗɗo. O huunde wootere nden. An, hino jawdi, hino anngal ɓiɗɗo. Waawaa wonde.